Colloquia familiaria. Cur non visis? Non liquit per occupationes? Geta. Quid causa est quotam diunos non in viseris? Quid rei est quod nostam raro visis? Quid accidit quod tanto tempore nos non adieris? Qua retam rarus est salutator? Quid sibi vult quod nos iam diu non conveneris? Quid obstitit quominus visas nos frequentius? Quid impedimento fuit quominus feceris nobis tui videndi copiam? Sirus. Ah, non liquit per otium. Volui quidem at non liquit mihi per mea negotia. Factus non sinebant negotia ute viseram. Non patiebantur undae negotiorum quibus involvebar ute salutarem. Occupatior fui quam ut potuerim. Tam varis distringebar curis ut mihi non furit librum adire te. Vix ipsi mihi fuit copia mei, sic me totum molesta quaedam negotia possidebant. Negotis meis imputabis, non mihi. Non de fuit voluntas, sed vetuit necessitas. Factenus non vacavit. Factenus non contigit otium. Factenus non fuit vacuum. Non liquit per valetudinem. Non liquit per tempestatem. Geta. Equidem accipio tuam excusationem, sed hac lege, ne saepius utaris. Ah, excusatio tua justior est convellem, si quidem valetudo fuit in causa. Hac lege mihi purgatus eris, si quod cessatumst officio sarcias, si superiorem cessationem crebra visitatione pensas. Sirus, ah, tu nihil moraris isti iusmodi officia nimium vulgaria. Amicitia nostra firmior est caucit officiis istis vulgaribus alenda. Satis crebro visit, qui constant ramat. Geta. Malesit istis curis, quae te nobis adimunt. Ah, quid imprecem istis negotis, quae talem amicum nobis invident? Pessime sit isti febri, quae nos tan gravi desiderio torsi tui. Male pereat ista febris te incolumii.